todos chicos, ¿cómo están? Espero que estén bien, bastante bien. Y estamos en un mapa que se llama Bloodstone. Y como ven, hay una taza. Sí, claro, soy una taza. Es que mira, este juego consiste es más o menos como el de las escondidas. Solo que, mira, esta vez es un poco diferente. Por ejemplo, mira, los que buscan son de color azul y se pueden convertir en objetos para camuflajearse. Y si los de rojo les tocan 3 veces, estos se hacen también de rojo, o sea, se hacen los que buscan. Entonces ahora tienen que convertir a los azules en rojos. Y pues, si los rojos pudieron hacer todo... Ay no. Si los rojos pudieron tocar a todos los azules, ellos ganan. Pero si les faltó alguien, pues entonces, si les faltó alguien, pues entonces pierden. Y como ven, ya me convirtieron en una rojo. Así que, tú. ¿Qué pasó? Ah, es que ya atrapamos a uno, ¿no? Bueno, y pues mira, aquí te dije, son 5 los que buscan y 4 los que se esconden. Así que, bueno, yo voy a buscar en esta casita. Sí, pero si era la misma en la que yo estaba. Sí, parecía la que yo estaba antes. Bueno, aquí estoy buscando a uno de estos, pero no encuentro nada. Ay, que están empatados. Es que miren, quedan 4 los que buscan porque se ve que uno se salió del juego. ¿Esto? No. No, ese tampoco. What? Ok, esta está un poco rara, pero bueno. Oh, quedan 3 de los que se esconden. Y no sé dónde está alguno, porque no he encontrado ninguno. No. ¿Listo? Tampoco. Quiero encontrar alguno. No, quedan 3, 2, 1. Terminó. No, los Tigers ganaron, o sea, los que se esconden ganaron. No encontramos a todos, qué mal. Bueno, me voy a comprar un cabello porque no me gusta tener este casco y pues... Uy, ay no, ¿qué es esto? Bueno. Muy bien, ahora. Oh, pues. Bueno, y como ven, me he puesto este cabello que me gusta más porque con ese casco parezco hombre. Pero bueno, que quedan pocos segundos y espero ser de las que se esconden, porque nunca me ha gustado ser de las que buscan. Sí, soy de las que se esconden. Ay, el campamento. Bueno. Muy bien, aquí
aquí ya estoy escondida. Ya sé, no es un escondite, pero bueno. Uy, ahí viene un Gears. Bueno, o sea, de los que gustan. Y aquí yo me estoy camuflajeando de una lámpara. Bueno, sí, me estoy camuflajeando de una lámpara para intentar que no me encuentren. Obviamente me van a encontrar. Es muy raro ver una lámpara aquí. ¡No! ¡No, no! No quiero ser a las que buscan. Por favor. ¿Dónde está? Bueno, espero que ya no esté. Ahí está el mismo. No, me convertí en una de las que gustan. Y solo falta alguien. ¿Pero quién falta? Tal vez se deba ir ante los lados. Aquí no comienzo. Ah, no, aquí no se puede. Esta cajita. Uy, queda muy poco tiempo. Termino. ¿Ves? Es que está bien difícil. Bueno, otra vez se camuflajean. Eso. Ay, Dios. Adiós. Uy, que chicos, me estaba yendo sola. Y además no sé cómo rayos se me puso esa cosa ahí para pintar en la pantalla, pero bueno. Uy, intentaré saltar. Uy. No, está bien difícil esto. Intento yo. Una vez casi llegaba hasta el final, pero no lo conseguí. No, pues, si la plasta saltar y no salta. Esto nomás es algo para practicar, más una para practicar. Pero no practicamos nada aquí. Bueno, ya que estamos en una tienda, este lugar sí es muy bueno para camuflajear.
Aquí no está. Uy, es que mira, como ven aquí, no se puede usar el rayo todavía. Bueno, este está inconsciente, este todavía no se había dado cuenta. Pero bueno, aquí no. Ay, ¿qué? ¿Qué es esto? Está bien difícil. Uy. Estoy buscando algo. Están como glaciados aquí. Están convertidos en objetos. Ay, por favor, queda bien poco tiempo. ¿Qué? Pero, ¿por qué me regresé ahí? ¿La aplasté algo o qué? Ay, Dios. Creo que la aplasté algo. Creo que la aplasté algo y me salí de la partida. No, pero la aplasto aquí. La aplasto aquí para saltar y no pasa nada. No sé. Tío, ¿por qué no salto? Ya la aplasto demasiado bien. Aquí. Ay, por favor. Ay, es que quiero saltar. No, había saltado, por favor. Uy, ya no estaba manejando nada. No manejaba nada. O sea, yo no lo estaba manejando. Había saltado ya, pero esta maldita cosa me impidió. Creo que esta será la última partida. Ya sé, el video va a estar un poco corto, pero bueno, me voy a convertir en una masita. A ver, aquí hay varios
estabas buscando, ¿eh? Uy, espero que no se venga para acá. ¡Ay! Uy, casito se viene, casito se viene. Me voy a burlar. Ah, no, no se puede. Oye, pues no. Pues no puedo ver nada. Uy. Bueno, esto también está aburrido un poco y solo hay dos de los que mira, no han no han atacado a nadie ni lo han encontrado a nadie. O sea, todos inician con dos y o sea, son dos seekers y ocho healers. Y es hora de que no encuentran a ninguno ni lo convierten en seekers, o sea, en los que buscan. Esta luz aquí. Oh, me burlé de uno. Me oyeron esos sonidos. Es que me burlé de uno. Sin burlar. Me burlé otra vez. Es que como que algo que se resbalen o algo así, porque una vez me tocó que me hicieron que me burlaron, me estaban troleando y entonces me resbalé. Hay dos. Bueno chicos, hasta aquí ha llegado el video de hoy. Está un poco cortito, pero bueno, espero que les haya gustado mucho. Así que bueno, me despido. Hasta pronto. Bye bye.